Africa Queens, le pont sacré des ancêtres. Chapitre 1, le serment de Makeda. Makeda se réveilla, autour d'elle tout était silence. Le palais dormait encore et le rêve flottait toujours dans son cœur. La flamme vacillante, la voix de Kalimba, l'appel des ancêtres. La reine de Saba s'assit sur son lit. Ses mains caressèrent lentement le pendentif ancien qu'elle portait toujours, une petite pierre d'onyx polie par le temps. Son cœur battait doucement. Un léger frisson parcourut son corps et elle se murmura comme pour ne pas oublier. La mémoire vacille, le monde oublie. Sans attendre, elle se leva, gravit les marches de la terrasse royale et leva les yeux vers le ciel où les dernières étoiles brillaient encore. Au loin, l'horizon attendait, le désert reposé, infini et sacré. La gardienne du souvenir croisa ses mains et murmura d'une voix calme « Ancêtre, je vous ai entendu ». Un long silence suivit, puis lentement, dans un grondement profond, la brume se fondit et une lumière dorée apparut dans l'air. Majestueux, le lion ailé de Saba surgit. Son pelage brillait comme du cuivre vivant, flottant à travers des poussières d'étoiles dorées. Makeda s'inclina légèrement en signe de respect. Le lion, lui aussi, baissa la tête avec solennité. « Makeda de Saba, dit-il d'une voix profonde, fille du souvenir, la flamme t'attend au pont des ancêtres. Conduis-moi, esprit ancien. » Sans précipitation, avec grâce, la reine s'avança et monta sur le dos du lion ailé. Alors, dans un vaste déploiement d'ailes et de lumière, ils s'envolèrent vers l'aube naissante, laissant derrière eux les murmures du passé. Le voyage vers la mémoire du monde venait de commencer. Ils volèrent longtemps au-dessus des déserts endormis, des montagnes drapées de brume, des fleuves étincelants. Makeda serra plus fort la crinière du lion. Le vent fouettait son visage, mais elle ne sentait ni froid, ni faim, ni fatigue. Le temps n'existait plus. Enfin, au détour d'une aurore éclatante, elle aperçut un chemin suspendu au-dessus des étoiles. Le ciel se fendit et le pont apparut. Devant elle, suspendu entre ciel et terre, ce n'était ni un pont de pierre, ni un pont de bois. Tissé d'or, d'éclairs et de poussière céleste, le pont secret des ancêtres flottait, s'étirant d'un monde à l'autre. Le lion se posa doucement, la souveraine descendit, guidée par la voix de Kalimba qui murmurait au vent, elle avança vers le centre du pont. Le sol vibrait, chaque pas résonnait d'anciens chants et de noms effacés par le temps. Un seul pas de travers et c'était la chute dans l'oubli. Là, au cœur du passage sacré, brûlait encore la flamme de la mémoire, petite, vacillante, prête à s'éteindre. Autour d'elle s'étiraient des filaments noirs, les tisseurs de l'oubli guettaient, tapis dans l'ombre. Makeda n'hésita pas, elle courut pieds nus sur la lumière du pont. Les filaments noirs fouettaient l'air autour d'elle, cherchant à la happer et à la ralentir. Elle fendit les ombres d'un geste résolu, atteignit le centre du pont et leva les bras vers la flamme en murmurant « Je suis venue, je protégerai ta lumière ». La flamme frémit, elle s'illumina et dans une fulgurante explosion silencieuse, les ombres reculèrent. Debout, au centre du pont, baignaient des lueurs dorées. La reine de Saba tissa un immense fil d'or. D'un seul geste, elle le lança vers les quatre coins du monde en murmurant le chant du pont secret des ancêtres. Le fil vibra, traversa mer, désert, montagne et siècles. Désormais, Makeda n'était plus seule. Elle avait lancé l'appel. Bientôt, d'autres reines entendirent son chant dans leur sommeil. Une à une, elles se levèrent pour rejoindre le combat. Ainsi commençait la quête pour la préservation de la mémoire du monde. Par-delà les royaumes connus et oubliés, au-delà des mers, l'écho voyagea à travers le temps et l'espace.